Fi yw Deryn Allen-Dyer, rydw i'n 16 blwydd oed a rydw i'n cystadlu mewn judo rhannol fall neu visually impaired judo. Mewn visual impaired judo, mae ddim ond dwy bethau wahanol i mainstream. Bydd y ref yn dod tuad y partner i'r mat a wedyn bydd ti'n gripo lan cyn dy cystadleuaeth. Wahanol am hynna, dim byd arall. Rydw i'n ymarfer 2 weith yr wythnos, ond rydw i'n wneud cross-traino gyda dringo i helpu fi gyda fy grip a i helpu fy upper body strength. Dwi wedi ennill 2 arian mewn British Open a 1 aur, a rydw i wedi wneud German Open a ces fi bronze. Roedd hi'n 14 oed yn cystadlu yn y Commonwealth Games. Roedd hi ddim yn gwybod roedd hi'n wneud y seniors. Dwi'n credu roedd y dynes 27 neu 28, ond doedd hi ddim yn gwybod hynna cyn fy cystadleuaeth. Mae hynna'n almost double my age. Dyma 2 o fy hoff moves judo, ond peidiwch trio nhw adref.